today mi go gym, people, and see one girl a box and she a angle it and mi a seh, "Yo, dat look nice. Mi can do dat too." So wi mean wi have enough self now, seh mi a go deal wid it. Mi a warm up. Mi seh mi a go channel Muhammad Ali and di other one weh bite di ears off a di man. Mi nuh memba him name. So mi go so boom, now mi start box. Mi box, yeah. Mi box. So di man go so, mi see him a kinda push mi and a lick mi. And mi a seh, "Wait, dis nuh feel like a part a di game." Yuh get mi? Yuh nuh suppose tell yuh. Mi nah tell nobody lick like one time. But then after a while, mi find di rhythm. What a nice rhythm, yuh see dat? Yuh haffi just find di form. So him seh left, right, left, right, and mi a go left, right. But bwoy, after a while yuh get tired, yuh know dem way deh. So mi couldn't really continue, but him man a force mi, sir. Dem trainer man yah, mi nuh understand dem. Dem nuh understand demself. Yuh get body come down. Yuh nuh really prepare fi dem something. But dem aggressive, man. So yuh commit to it and yuh commit to it. Bwoy, mi try, mi try, father. Bwoy, mi box. Mi uppercut, mi right left. Mi uppercut, but then yuh know yuh get tired again. Because guess what? Mi nuh really build fi dem something yah. Mi nah act crazy. Yuh see inna life, yuh nuff enough. Yuh nuff enough. This is a lesson. Stay in your lane, granddad.